Synu, špím. Nevidíš, že špím? Dobre. Íď ku mami. Suky máš. Synu, neíď toto na večer. A ty máš cukríky a tu si dal tak cukríky a tam si poslal tak, ako si robil. Za to som tam dal, že by si neíď. Nárokom som tam dal. No poď bajs počítať. Nejdeme baj spočítať. My si vás robal kopem do bucha, tam po piku. Ty s kým tak utoríš? Mám, musíš do koša? Mám vstanúť. Musíš do koša? Mám vstanúť. Po sebi. Vypadni z izby. Počítam. Ráno ideš do školy. Anci, jašaci. Ale už stávam. Povedal som daco. My si máš robal. Tadejše. Anci, jašaci.